na thongha bai bo ba souh souh phai ha sto. No ba souhphai on le bike tongmo ba. Ba, sa tong le. Nung ba kma dongmai yang na mi. Ma nung ba ano ba khora hing si ya de. Ong ya ma se nung bai. Ang skang sona nung yakgu phai ste. Nung la ang kroi khe buju khe thanngmai ya. Oi, batha ga de. Lama blung tongmo le. O khora, giang kre ano khosa bai kre. O hamya, nung bai kau khna ya le. Phai di hi. Abo ni latha rao rom di. Nung ba ano bera phai khe ba khora hing hingmai ya hing ye. To le si di si ha. Ndi oro na achouh lai sna. Ndi achouh nai tao. Ro, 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 ro na sa chakong chang to ba. Ndi yo. Achouh di jang se. Boro ba bike tongmo se taoh pho souhphai ya kho le. Chung se skang souhphai kho tha le. Boro ba souhphai ya kho de. Souhphai ya kho no. Naisao nai ha. Ta do dum ya de. Mang tham bai le. Lama thok pai khe, dungma phai na. Oh. Durga Puja pho aini baoh le areing ja se. Bini le juta kta, kutai kta, thu ye sihkhla sihkhli berai lai ja ou. Ale sihkhla rao bai nuh ye khora de hing ya, jano hing ye kakhlai rao ja ya se. Aini bkha ni dukho rao le sa pho pai ya. Nini le ha se ha rao kho. Mkoih jora le nuh mi. Broi sihkhla no nai ye bkha jora le srai khe mai ou. Aini le chardike ondokar. Nini slái se dukho ongkuh ou. Mano se salpai tong mi nang ba? Pri bo nathong rao keha mang se. Pal hamya him se pal, pal. Nini bukpa sami bo? Pal hamya himi. O, kpal hamya, kpal hamya de. Abo ba puja ni gan sarom de. Sarom no. Tini hor le chung berai nai leng di. Ma sami? Bsalai nai hing de. Ma sami mchi ya. O, hojagri hing sam de. Ba, satong ha le, hindi krung sakhlom se thanng sna. Oro sakhlom no. Ba bai la khe. Nang la phai sna. Hindi ro na achouh lai sna. Ro no. Ro achouh di. Achouh di tma. Bai. Ake ano ha nuh ya. Tempho bung samo le bo le hojagri thanngmo no sam se. Bo mas October 22 23 tarik wo le Korbuh Panjiham school wo state level hojagri ong nai. Seme bu kaham khe ong ya, lockdown bo ye taklai le gorom khe nai se. Chung joto kha ka ye bo program no tuisa nai se ktor khe. Arphi na kma, chini hojagri le bosi wo se phai ou. Chung joto kha ka le nai se, chini sningmung le bo se. Are mi taklai le ang pho mkoih nuh ya hing pho, chosma ksung ye thanng nai ri nai se. Thanng naimo pho keha nangkhruh mi se. Pri, Kanaha samo pho kau le kaugboino, chini jati ni khe ye kaimung chumung msamung pho kraoh khe tuisa nangmo se. Are mi chung Hojagri no pho important ri ni nangmo no. O, tre keha kau. Hojagri ni skang wo Molsoi Production YouTube channel wo culture ni tui ye music video phai tong pho. Ale naimchu mi mkoih se lausouh khaoh ha. Ang pho nuh ya pho, gan mo le khna tong kha nai se. Joto no khlumo, bo mas ni phainai 22-23 tarik yo Korbouh Panjiham school wo state level Hojagri chole nai, aboro joto phai naisra phai di. Khe aboro sudur chini Bru mahaya 19 dopha jati je tongmo joto phai ye naiphai sra di. 19 dopha ni jati kho ye pho tre jati pho naiphai mai ou. Chini bo Hojagri pai khe chini tre keha short film phainai, Kanaha Khoraha Bobaha Nathongha ni concept tui ye buskang wo phai tong ou, khe nrao naisao tong di, khe joto no khakchang ha.